Moin. Plattdüütsch lehren. Plattlex Nummer 29. Albert maakt dat Door apen. Utwannern vun Hamborg na Amerika. Nich blots ut Düütschland, nee, man ut en Barg annere Delen vun Europa kemen se, tomehrst ut Noord un Oost. De mehrsten harrn nich veel mit, weren arm oder tominnst nich riek. Man wat se mitbröchen, dat was Höpen un Drööm un Bang. Tja, de een or anner keem mit Eventüürlust un mit drieste Drööm vun unutspreeklich Riekdom. Man de mehrsten höpen mehr op en simpler, beter un freer Leven. En Leven sünner Armoot, Unliekheit, Ünnerdrücken, Haat un Pogrom. Hamborg un sien Haven weren vun besünner Bedüden för europääsche Utwannerers. Dat Door na de Welt. Man in't 19. Johrhunnert un in't fröhe 20. Johrhunnert was dat allens för de mehrsten Minschen noch en basig, haarig un besünners düer Waagnis. Sülvst wenn se in Hamborg anlangen, müssen se dor en Tiedlang blieven, Passage finnen un boken un op en Schipp töven. Dat bruukt Tiet un besünners torüchleggt Geld för Eten un Ünnerkumst. Un dor harrn de mehrsten nich veel vun. Dor kümmt Albert Ballin rin in düt Vertellen. He was in Hamborg boren un tagen. Sien Moder keem vun beropene Altonaer Rabbinerfamilie af. Sien Vadder was en jöödschen Inwannerer ut Däänmark, de bi't grote Hamborger Füer allens verlöör. Albert wöör to'n Geschäftsmann in't Redereeflach un keem dor gau na baven bi. Dor harr he veel mit amerikaansche Ünnernehmens to doon. Later wöör he de Baas vun de düütsche Rederee HAPAG, ok as Hamborg-Amerika-Linie bekannt. Tja, kort un kloor, Albert Ballin was de Boomeester vun en genialen Plaan: en Slag Lager or Kolonie för Utwannerers op de Veddel in'n Hamborger Haven. Dor kunnen de Minschen mit Hülp Passage boken un op jümmer Törns töven. Dor geev dat düer Logis för de Riekern. Man de mehrsten Utwannerers wahnen in de billigen Utwannererhallen, de Slaapsaals. Se eten in grote Eetsaals un dor was ok een mit koscher Kost mit bi. Dor was sogor en Kapell un en Synagoog. Wichtig is ok, dat dor ok en Gesundheitsdeenst mit bi was un dat de Minschen op Süken pröövt wören, ehr dat se an Boord güngen. Anners harrn se jüm von Ellis Island wedder trüchstüürt, wenn se Süken harrn. De mehrsten Minschen wullen na Amerika. Dat Opfanglager Ellis Island was dat eerste Teel. Un denn New York City, de basige, kakelbunte, lude Weltstadt, dat Door na Amerika. Stell di vör, na all dat Töven is dien Schipp nu in'n Haven un praat för di. De Musikkapell geiht mit dien Schoor von Passageren langs na de Loopbrügg. Stell di vör, Verlichten, Verwachten, Högen, Bang, Truer un noch mehr. Allens mengeleert. Op Nimmerweddersehn. Dat was to'n Tiet, as dat buten Breven keen Langstreckenverbinnen geev un en Breev na Översee Weken un Maanden bruuk, wenn he denn ok ankeem. Un en Barg von de dor Minschen kunnen also nich mal lesen un schrieven. Ahn Albert Ballin sien Doon harr en groot Deel von de Minschen nich an Teel kamen kunnt. Weren se nich utwannert, weren en Barg mank jüm or jümehr Kinner un Grootkinner in't latere gräsige Rabuus in Europa to Dood kamen. Tja, tja, leve Amerikaners, besinnt jo doran. Op düssen Weg sünd veel von joon Vöröllern in joon Boortsland ankamen. Vundaag sünd de Utwannererhallen in'n Hamborger Haven en Museum mit Naam Ballinstadt. Dor hebbt se ok de mehrsten Passageerlisten. Kontaktinformatschoon finnst hier ünner't Video. Tschüüs. Wees bedankt för't Rinkieken. Nich vergeten: Leven is Leven un Lehren.